بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай хӀинца дуьйцур ду, иншааллахӀ, къунутах лаьцна. Къунут иза доӀа дар ду. Къунут аьлча девзаш ду иза. ТӀаккха цуьнан хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай. Витр ламаз дечу хенахь деша деза я ца деза, я маца деша деза, мархий баттахь деша деза я ца деза. ТӀаккха шайхо Ӏалванис боху: القنوت في الوتر لم يثبت فيه حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، لا من قوله ولا من فعله. Къунут дешар витр ламазангахь, витр ламаз деш къунут дешар, иза пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна ду аьлла деана хьадис дац, цуьнан дашах хьааьлла а, я цо ша дина а. ТӀаккха имам Ахьмада аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, цу хьокъехь пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къунут хьокъехь пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана цхьа хӀума дац аьлла цо. Сахьихь долуш, бух болуш сецна. ТӀаккха Ибн Хузаймас аьлла, рахьимахуллахӀ, шена пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна девзаш хӀума дац аьлла цо витр ламазангахь къунут, витр ламазангахь къунут дешаргахь. Делахь цхьаболу сахьабашкара деана иза, цхьаболу сахьабашкара деана, ӀатӀа, тӀаккха цо, цуьнга хаьттинчу хенахь, ӀатӀайга хаьттинчу хенахь къунут дешар, цо элира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша дора иза аьлла. ТӀаккха цхьаболчаьргара деана, элчано, цара сахьабашкара деана, и къунут Рамадан баттахь ах бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа бен ца доьшура аьлла а деана. Иза Рамадан бутт ах баьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа витр ламазехь къунут доьшура, иза Ибн Ӏумаригара деана ду боху шайхо. ТӀаккха имам Зухрис аьлла: «لا قنوت في السنة كلها». Амма къунут хӀокху шарахь, доллу шарахь доьшуш дац хьуна аьлла цо. Доллу шарахь къунут доьшуш дац хьуна, إلا في النصف الآخر من رمضان, Рамадан ах баьллачул тӀаьхьа бен. Иза цуьнгара сахьихь долуш деана. ТӀаккха имам Ахьмадига аьллачу хенахь, доллу шарахь, хӀора буьйсанна доьшуш, доллу шарахь доьшур дуй къунут аьлча, хьайна лаахь, хьайна лаахь, элира цо. Ахьмада элира, хьайна лаахь, доллу шарахь доьшур дуй аьлча, хьайна лаахь деша аьлла цо. Амма тӀаккха ша хаьттира боху цо, Абу Давуда. Ахь хӀун харжа, элира цо имам Ахьмадига. Хьуна гӀолехь хӀун хета аьлча, имам Ахьмада элира, ша къунут ца доьшу, элира цо, Рамадан бутт юкъабаьллачул тӀаьхьа бен. Амма и къунут доьшуш волуш волу имамна тӀаьхьахӀоьттича, цо къунут дешар ша, и цунна тӀаьхьара доьшу ша аьлла цо. Иштта некъ бу. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехь цара къунут дешар хьокъехь аьлла, иза доллу шарахь дешар суннат ду иза чӀагӀдина цара. Иза доллу шарахь къунут дешар, иза чӀагӀдина суннат ду аьлла деана цаьргара. Валлаху аӀлам. И чӀагӀдина иштта хилара, хӀокхо Ӏалванца боху, цуьнгахь ши некъ бу боху цо, цхьаъ делахь иза элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана дац боху цо бух болуш иза дина аьлла, имам Ахьмада, кхиболу Ӏелимнаха ма-аллара. ТӀаккха и цхьа хӀума суннат ду алара, пайхамаргара сецна а доцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дина а доцуш, даима а цхьа хӀума леладара, иза хьажа везаш хӀума ду боху цо. Цуьнгахь хьажа везаш хӀума ду, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, витр ламаз, цуьнан тахӀажжуд ламаз дуьйцуш, цунна уллера, уггар уллера болуш болу, цунна и гуш хила волуш волу Ӏайшат, кхиболчара а куц хӀоттийна боху. Элча доллу шарахь шен хӀора тахӀажжудехь, витрангахь цо къунут доьшуш хиллехьара, иза хьадеана хир дара, я дукхах долуш долу оцу шар чохь цо иза доьшуш хиллехь, и суннат хилар билгалдеш хьадеана хир дара боху цо иза. Юха шолгӀаниг, и суннат ду аьлларш тӀетевжаш болуш болу хьадис муьлхарг ду иза, Ӏалигара хьадис ду иза, цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Ӏамадира цхьа дешнаш, ша витр ламаз деш, доӀа дечу, къунут дечу хенахь олуш аьлла: «اللهم اهدنا اللهم اهدني فيمن هديت бохуш, Махьдин олучунна вай. Иза Ӏамадира шена аьлла деана. Амма кхо, шайхо боху, и хьадис далийначу хенахь оцу юккъахьа и къунут витрангахь, витр ламазангахь деша аьлла, Ӏамадира аьлла долуш долу иза, и къамел оцу Ӏалигара шазз олучунах юккъара даьлла. Иза къаьстина ду, яъни сецца дац иза бохург ду цара. Иза оцу витр ламазангахьа къунут деша аьлла долуш дерг. Амма вуьшта ша доӀа сецца ду, доӀа Ӏамадира аьлла, элчано хьаьжа, اللهم اهدني فيمن هديت бохуш долу доӀа Ӏамадира шена аьлла. Амма витрангахь иза доьшуш хилара, витрангахь деша аьллера аьлла, иза бух болуш дац боху цо. Сецца дац боху, والله أعلم. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, и къунутта, и доӀа дара, бусулбачу нахана тӀе цхьа бала бианчохь, бусулба нах гӀелонехь болуш, бусулба нахана хӀора ламазехь а иза деша йиш йолуш ду иза. Имамо жамаӀат ламаз дечу хенахь хӀора фард ламазехь а деша йиш йолуш ду къунут доӀа деш. ТӀаккха иштта вай ма-аллара, къовсам бу оцу хӀумангахь кхидӀа йолуш йолу хенан чохь а даима витр ламазехь къунут дешар, хӀокху шайхо Ӏалванас билгал ма-даккхара, иза ца дешар йолуш йолу хан дукхох хилар, иза гӀолехь хо долуш дерг, шена хеташ дерг иштта ду боху цо. И доьшуш леладечул даима. ТӀаккха пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, бух болуш сецца хьадеана, цу хьокъехь хӀума дац, элчано витр ламазехь къунут деш хилира аьлла. Цхьаболу сахьабашкара деана, цхьаболчара, долу шарахь доьшур ду или мархи бутт юкъабаьллачу хенахь доьшур ду иза аьлла. Иштта цу хенахь а доьшур ду иза цу тӀетевжина. Амма хӀора долу ламазехь а, хӀора шарахь а даима иза дешара, иза, Аллаху аӀлам, иза сецца бух болуш деана дац. Цундела гӀолехь дерг, адамана гӀолехь дерг мелла а суннатан герга долуш дерг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беана болуш болчу некъана герга долуш дерг леладар ду. والله تعالى أعلم، والحمد لله رب العالمين.